Dziękujemy za wybór przemiennika częstotliwości Mitsubishi Electric serii FRE 800. W tym filmie omówię i pokażę Wam obsługę regulatora PID w serii FRE 800. Pokażę Wam, które parametry należy ustawić, by możliwa była podstawowa praca regulatora PID. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Przejdźmy do procedury parametryzacji regulatora PID. Ponownie spoglądamy do instrukcji obsługi na schemat blokowy regulatora. Pierwszą czynnością jest ustalenie źródła oraz podanie wartości zadanej oraz zwrotnej. Musimy ustalić, za pomocą jakiego źródła będziemy podawać informacje o wartości zadanej oraz gdzie będziemy mieli podłączony czujnik z informacją zwrotną. Ustalamy to w parametrze PR 128, 609 oraz 610 zgodnie z przedstawioną tabelą. Po ustaleniu źródeł i wyboru źródła setpoint jako keypad wpisujemy wartość zadaną w parametrze PR 133. Jeżeli wybraliśmy źródło w postaci wejścia analogowego lub komunikacji, podajemy wedle wybranego medium. Następnie dokonujemy wyboru jednostek fizycznych PID oraz przeskalowań. Dokładamy starań, by wszystkie sygnały dla regulatora PID były odpowiednio przeskalowane i skalibrowane. Wiecie już, jak to zrobić z lekcji traktującej o skalowaniu wejść analogowych. Na sam koniec ustawiamy dodatkowe parametry. Omówimy to na podstawie listy parametrów. W parametrze PR 127 możemy ustawić częstotliwość, od której nastąpi regulacja PID. W parametrze 128 ustawiamy, jaką akcję ma wykonywać nasz regulator PID. W parametrze 129 i 130 ustawiamy wzmocnienie P oraz czas całkowania I. W parametrze 131 i 132 możemy ustawić sobie limit pracy regulatora PID. W parametrze 134 dokonujemy nastawy czasu różniczkowania członu D. W parametrze 553 ustawić możemy błąd regulacji PID, po przekroczeniu którego zapalone zostanie wyjście przemiennika. W parametrze 554 określamy, jak zachować się ma regulator PID po przekroczeniu ustawionych granic. W parametrze 575 ustawiamy, jak zachować się ma przemiennik, jeżeli na jego wyjściu nie będzie zapotrzebowania na częstotliwość. To znaczy wartość zwrotna z czujnika ma wartość większą niż ustawiony setpoint. Możemy ustawić, by falownik przeszedł w tzw. tryb uśpienia. W parametrze 576 ustawiamy częstotliwość uśpienia regulatora PID, a w parametrze 577 ustawiamy poziom jego wybudzenia i powrotu do regulacji. Na sam koniec dodatkowa funkcjonalność związana z uśpieniem i wybudzeniem regulatora. Możemy opcjonalnie ustawić poziom uśpienia regulatora i poziom jego wybudzenia. Dla pokazywanego przykładu utrzymywania ciśnienia w zbiorniku możemy ustawić, iż jeżeli ciśnienie w zbiorniku będzie się utrzymywać powyżej pewnego poziomu, regulator wyłączy się i przejdzie w stan uśpienia. Jeżeli ciśnienie spadnie poniżej minimalnego poziomu, włączy się ponownie. Jest to bardzo przydatna funkcjonalność, która sprawia, że regulator działa tylko wtedy, gdy naprawdę jest taka potrzeba. W parametrze PR575 ustawiamy czas uśpienia, w parametrze 576 ustawiamy poziom uśpienia, a w parametrze 577 ustawiamy poziom wybudzenia regulatora PID i jego powrót do pracy. To już wszystko na dzisiaj. Co warto zapamiętać z dzisiejszej lekcji? Regulator PID pozwala na realizację automatycznej regulacji dla wielu procesów. Zawsze ustawiamy źródła sygnałów, wartości zadanej oraz wartości zmierzonej. Tymi źródłami mogą być wejścia analogowe, komunikacja lub panel przemiennika. Określamy działanie regulatora PID dla danego procesu. Należy pamiętać, iż dla aplikacji związanej z chłodzeniem wybieramy odwrotne działanie regulatora PID. Mamy możliwość skorzystania z funkcji uśpienia i wybudzenia.
Regulator PID posiada bardzo bogatą funkcjonalność dodatkową. Granice pracy regulatora PID, częstotliwość pracy regulatora PID, możliwość sterowania regulatorem sygnałem cyfrowym. Możemy również sygnalizować pracę PID za pomocą obecnych wyjść na przemienniku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.